ya, ketemu lagi dengan Dr. Listia di sini. Sekarang saya lagi ada di Pulau Jeju. Belakang saya tampak gedung-gedung bertingkat, megah. Jeju itu mungkin kayak Balinya Indonesia ya. Nah, di sini hawanya dingin. Ada yang bawa, padahal ini musim panas. Nah, kalau yang bawa anak-anak kecil suka repot kan kalau tiba-tiba blocking nose, pilek, kemudian karena alergi lah, karena pilek karena influenza lah. Biasanya ayah bunda pada bingung ini harus diapain gitu. Nah, karena batuk pilek, karena virus terbanyak, itu sebetulnya obatnya simptomatis. Simptomatis itu artinya penuhi kebutuhan cairannya yang banyak, kemudian kasih makan minum yang banyak, asinnya lebih dipersering lagi, boleh ditambahkan dengan misalnya